taką książkę wiaci mamy zrzeszone ze sobą treści, materiały, jakie są takie czysto gramatyczne, to jest teoria, jak my odmieniamy, znaczymy rozmaite słowa, ale też są te ćwiczenia. I te ćwiczenia, wedle mnie, to jest coś nowego, czego nie było jeszcze na rynku wydawiznowym, dlatego że w jednej książce mamy ta teoria i ta praktyka. Gdy zajrzymy do informacji na stronach Uniwersytetu Gdańskiego poświęconej pracownikom naukowym, pozanaukowo interesuje się językiem kaszubskim i kulturą Pomorza. Życzyłbym każdemu, żeby tak pozanaukowo interesował się czymkolwiek, proszę Państwa. Efektem tej pozanaukowego zainteresowania są książki. Ta dzisiejsza książka, rewelacyjna moim zdaniem, napisana o gramatyce w sposób, który sprawia, że chce się ją czytać. Zabawy, te gry dydaktyczne są na początku każdego tematu. Na przykład to jest domino, albo memory, no to jest takiego prostego. Potem mamy teorię. Dali je ten komponent z ćwiczenkami i po nim jest coś też, myślę, może ciekawiego, mam nadzieję, że ciekawiego, to znaczy, a to historia, to jest po polsku napisane, to są ciekawinci, jakie dotykają historię języka i polskiego, i też kaszubskiego. To jest tak, żeby pokazać, że te języki mają wspólnego przodka. Tacy stwierdzeni, belocy żyją z ryb, ale co to jest grzyb? Z ryb to je wiedzec. A czemu z grzyb? To je dopełniać liczby mnogie. A czemu tam je kunoszk zero? Nie ma wiedzec. I stądka taka szybizna je bardzo ciekawa, bo są w niej taci formy, co my do końca nie możemy rzec, skąd one są wzałe. Czy